Mä jäin kirjoittamaan sinne. Ei ole onnea. Mä olen sitä joutsin näkö. Mä olen joutsin. Mä olen pysynyt nyt kirjoittamaan. Ei mä vaatsin missä kreisi. Postkastis oli minkä Eesti aika, joka se info teatrikki mängi. Aija kossa? Jah. See oli mul ka. Jah. Ma praegu vaataksin. Ma vaatsin, käime ära, kui sul aiga on. Noh. Teeme ära tol asja. Said aru küll, mida ma tahtsin. Jah. Ma võtsin oma läpaka, aga igaks juhuks, aga sul on parem läpakas. Ma viimaks juhuks toppisin. Ei, sul on parem. Siis ei hakka mama võtma. Ma võtsin selle tahvli ka. Jah. Pärast võib sinu juures käia vaadata või sul on ka ühes või? Mis asi? Too juhe või? Mis juhe? Too. Sellele tahvlile. Aa, ei kodus. No pärast kui sul tahvli ka, siis võib juhu. Auto peab? Aa, kohe. Tol kiiret kuhu, kui ole. Kõik 12 kaseret. Siri ka tahab midagi. Siri tähendab tahab ka midagi. Möldri siiri. Ma siiri. Ma siiri on ka tunne. Ei no, mul on nii siin kogu aeg. Siin mobiilne see ka käis. Aga vaata, mulle see kuradi uue Androidi tõmbas peale, noh, see 4.4 KitKat või. Ja nii kui neti taha jätan, nii jookseb kinni kokku. Oo, vaata. Mingi lippu nägi. Oli, jah. Liiga ilda nägi. Jah, tead, ta võib nii... Naal sees olla. Naal, ja teine asja, ta võib kuidagi risti visata alla esimesest ratast, mida üle jää. Praegu jäi tee peale küll jäi.
nimi on väga huvitav. Sorry!